Hello, good morning, jotono phung kaham, ani hai ang vlog no lamsogo. Tabuk tini khai tong, tini Saturday, Saturday hwnkhe khe, cheraini to tini open day, paper checking tabukni exam ni, paper checking hwnkhe thana nangnai. Hwnkhe abono doti ma bojakha 8ta ni simi no bongni paper checking khaijaknai hwnkhe khe ang khe thangliya tini, bupha office thayasani paper checking khai kwlang sinai hwnkhe aboni bagwi tabuk ang bono cha rok khanwi hornani bagwi ang cha rok khai tongo hwnkhe. Iko yang o cha twi kuthugwi tongkha. Hwnkhe khe iko mo hwnkhe khe, miyani mui. Tamo mui saimano mulai chakhwi mulai, mulai bwtwi bai tei bwlai bai chakhwi. Obo athukaran riwi tei haching bwlai tei sobai riwi bai miya horo songmani ta tabuk mui songwi risinai tabuk. Hwnkhe horo mui songkha hwnkhe bisi phungo hwnkhe songna nangya. Tei watwi da haijak bo se. Hwnkhe oro muthungwi tongo hwnwi. Thok sokha chakhwi miya mulai chakhwi. Ani bwsai hwnwi to hai mulai chakhwi. Jekunu chakhwi se kobor. Hwnkhe thok thokha. Nahare. Mo hwnkhe khe miyani mangso wak bahan abono muthungwi tongo. Tonggra thung. Hwnkhe yang khe tei gan cha wngwi tongkha, cha pata riwi chini bai cha pata riwi khilai rikha. Hwnkhe tabuk ang dud kalinai. Ayang buphano khe soja sukha. Tabuk se totra pungwi thui tongkho. Kutung hai khe. Cha, tabuk chini kalok sinai, ang dud kalok sinai. Kutung tongkha. Cha nwng nangnai hi. Ang cherai buphano khai, Rajpati no khai, cha khani rohorkha bo tang ongkhoro. Cherai school thangkha. School ni phaikhe se bo office thang nango. Bachakha putili. Good morning. Nahari gan putili bachakha. Uma, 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 uma. Aputili. Oma, aputili. Uma, uma, uma. Oh, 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 oh. Ado, ado, ado. Asik ado. Oh, busuk gundi ma. Tabuk khai bini modo se bona cha sinai kha. Da hai khe bang balo bwtwi se malai khinai do. Takhai ang mai chagra nakho, leng sukha, nok rok porse khaimani, tak se phungni mai se ma sanai. Gumulai chakhwi, amo miya chama pura thok sukha. Mangso mui rina hakha kisa. Mo bai no tabuk mai cha sinai, 11:30 baji tongo. Ani bwsajwk chiringmani bokhorok kharap wng sukha, ani bokhorok mane. Mai chai pai no malai sinai. Haino hai jotono sari kaham. Tabuk 3ta baji tong nahadi, chini yang khe watwi se haijao kha. Wa bare dukan thana hinwi tongma se, cheraini drawing copy paina hinwi, amo se nahagadi. Nokha kaisa somoi watwi se haijago, mayo mamari. Watwi bangmani ko. Kwbang watwi tongo. watwi bang. O koyek din tang waisa watwi wakha. Miya bo sapung, swkang bo hopung, tini tesa tini hinkhe ngo khe waliya, tabuk tinta ni simi khe rijak kha ta. Takla Durga Puja watwi singani ble. Yang kha ni ko. Ri siran bai saguliya. Ri suja or se lama to bo se balcony o. Yang te tum sa. Dengki rok. Tang sa norok horo o nahari ko. O ma. Nok nok kwrwi de. Tang sa norok khai. Aro o. Ha? Nani oro se watwi nahana hinwi dogla bwskango se nahade. Ang bwskango le. Rokoi tong bai kha. Nahade, ani bisina hal, cherai rok thwnglaimani. Nahade pura bazar, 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 bazar. Tabuk ang morokno thapbaigana, iko. Omo hwnkha khe ang ayang je ri kwran twi phaimani, omono ang tabuk thepnai. Jotono bazar. Tabuk thepgana kutung. Master cha rigena mo. Bongni master no, cherai ni drawing master khaijak. Cha rigena. Punishment manai bile, drawing wngko homework khaidi hinwi khaiya. Kola mama, sir ni chahari, chini yango. Sir ni cha. Ai, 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 ai. Drawing master phaijak. Phaidi ba, Rayani drawing naithok bile da. Drawing khai tonglai bro. Dok khaidi baba, achuk than. Jakhan sa. Ai. O mo khai, ai haide nwng ang bo cha nang ya da? Buriya. Mo hwnkha ani cha, ang bo tak nwng sinai. Oro achugwi. Tak cha nwng sinai. Haikhe cha nwng bai kha hinkhe manwi hujaknai. Cha nwng sinai ang bo. Kubute aja na mera sar. Oi dekho na hari. Bo hwnkhe ai naga de. Ayang bini dara drawing khaio hinwi je bini dara songbai mang thanani thwngnani. Kolom hiliya de. O kamchwlwi no naha de ang bwsajwk. O bini dada ni mo kamchwlwi bwswk khe bo hamjak. Sai siri maliyo. Ihi. Hoi bo toni bo nuktugo kamchwlwi biyang thangkha hinwi. Ma, ma wa laisugo bono kamchwlwi. Baire thangkhe bo kamchwlwi chumnai ko. Than khaidi. Drawing khaikhe tamo jagani kutul ba. Mama nwng yak soi kubla sa. Suka. Haikhe cha nwng nangna kudo ha. Cha nwng nangna kho. Nang nang jong biscuit chao. Tabuk hwnkhe, tabuk cha nwng bai kha hwnkhe, tak 5:30 baji tongo, 5:30 baji tongo hwnkhe tak drawing shooting ma hwnkhe chwng babani teisa tuition thangjagonai, tuition thangwi haiya pai, nokni kam manwi rok hujaknai hunai, tarpore mami rok songna suru khaisinai ta, haikhe nai tongdi norok ang ani vlog no chaya sak do. Puilani simi paithak jora naidi, ani vlog no chaya sak nai tongdi, jotono no sarikha. Hello friends, chwng tabuk hwnkhe ang horni mamwi songnai tongo. Chakung mora dumui, chakung mora bai omo phantok thainwi tongmani no ri rikha. Emne phantok bai chakung mora no sapolwi tongo, waisa phano chajakya kho. Tini hinkhe khe mo kisa sokti sokti tongo phantok, hinkhe je kosong no khibwi odek narwkmani bahan kaham khe bono songwi suwano tonwi rikhe teibo piyaj sogwi thanai hinwi piyaj khaksa nakha. Hinkhe bono ang ungko bai songnai. Athuk kwran bai do. Hinkhe bo athuk kwran. Tabuk ang bono sainai, bwkhwnai rok khibwi, bokhorok rok khibwi akhoi sainai tabuk. Haikhe nai tongdi norok. Eko naidi. Ang athuk suina haikhe poriskar khe bwkhwnai rok khibwi, bokhorok rok khibwi suina baikha. Tei piyaj rai rikha, moso je nangmani risum haching jotono bebak hulina baikha. Tabuk bono ang thok rijak. Thogo sernai, tarpore omo moso omo baikhe mono rinai. Tabuk ani thok wngkha. Twi rikha. Athuk rok hai belai khe. Tabuk ora ta athuk rok hai belai khe. Chakung rok ri china. Tabuk kholobwi bo mwnwi tongsi tongo. Ani mui mungkha eko. Ekdom koromo wng tongkha, camera khe sijak ta koromo, kaham khe. Yango hwnkhe khe ekdom koromo wngwi naithok wngwi tongma se. Tabuk khai. Hinkhe friends rok, ang mama rok somai khe tabuk horni. Hinkhe khe tini ni bagwi vlog oro ma mwthang lai sinai. Ani chakhwlwi bini babu hinkhe cherai no tuition naina thangkha. Hinkhe ani bwsajwk bo bono rwktharwi thang paikha buphano, bupha tongkha hinkhe aswk khe rwktharo. Hinkhe so friends rok, ani vlog no puilani simi paithak jora jotono naibaidi please hinkhe, tini horo ang abai mai chawi ta thulai sinai, mane tini thulai sinai ta takya mai to chaya kho, mane a mui bai no mai chawi akoi tei ani Rajpoti to berma mui kwrwi mai thokjakya hinkhe bini bagwi hinkhe khe bini bo to chakhwi hamjakgo, nokno ang je molai chakhwi phunukmani a molai chakhwi no tongkho. Molai chakhwi rok songkha hinkhe chwng bupha bai kwnwi no chanai tei bwsarok to chaya borok hinkhe aboni bagwi tongkho hinkhe ba bini bagwi muthung akoi tonikha haikhe jotono no hor kaham tini ni bagwi vlog tata, good night, see you another vlogs.